Үтүө киэһэнэн Нам улууһун олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бүгүн Россиятааҕы Библия Ночь акция күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин аатым Туяра Алексеева. Бүгүн мин эһиэхэ Бадзи диэн китайскай астрология туһунан сырдатыаҕым. Бадзи диэн уопсайынан китайскай астрология буолар. Кини буоллаҕына индивидуальнай астрология иһэ. Холобура биһи бары билэбит дии Дева, Овен, Весы диэн арахсабыт дии холобура ыйдарынан. Онно буоллаҕына холобура биир ыйга элбэх күннээх, ол иһин буоллаҕына сорох гороскоп сорох дьоҥҥо түбэспэт буолар. Сылларынан эмиэ араарабыт. Ол эмиэ сылга оннук элбэх киһи төрүүр. Ол эмиэ сорох дьоҥҥо барсар, сорох дьоҥҥо барсыбат буолар. Вот. Оттон буоллаҕына китайская астрология диэнэ Бадзи аатырар. Дословный перевода восемь иероглифов диэн буолар сөп. Кини буолана көрүҥэ маннык буолар. Ол аата киһи Чааһа, күнэ, ыйа уонна сыла барыта манна киллэриллэн иероглиф быһыытынан суруллан бу трактовкатын ааҕыммыт киһи личнэй потенциалын уонна кини төрүүрүгэр сулустар киниэхэ тугу биэрбиттэрин киһи кэпсиир. Холобура, кинилэр өйдөбүллэринэн кытайдарга үс туох баар понятие үһү. Биһиэхэ эмиэ сахаларга үс кут баар дии, ол курдук кинилэргэ эмиэ үс туох баар холобура небесная удача диэн, ол аата бу эн определенное бириэмэҕэ төрөөбүт бу ыйынньыгын диэн буолар сөп. Холобура төрүүргэр эйиэхэ сулустар тугу биэрбиттэрэ диэн. Онтон ону билэн бараҥҥын бу фэншуй диэн баар. Фэншуй это уже окружение твое диэн сөп. Онтукун корректировкалааһын диэн буолар. Корректировкалаан сектордарынан арахсар барыта эмиэ бэйэтэ туспа искусство. Ол ону билэҥҥин бу фэншуйунан бу бэриллибит тугу корректировкалаан биэриэххин сөп холобура да. И уонна человек диэн үһүс туох. Человек диэн буоллаҕына ол аата эн бэйэн кыһалларгыттан тутулуктаах. Билэ-билэҕин эн кыһаллыбакка сылдьыаххын эмиэ сөп. Онтон билэ-билэҕин эн кыһаллаҥҥын, олоххун тупсараҥҥын, бэйэн олоххор үчүгэй чэпчэтиини киллэриэххин сөп. Буолааччы дьэ сорох дьоннор тугу гыммыттара барыта сатанар, табыллар. Ол кинилэргэ бу туох сулустар тугу биэрбиттэн сөпкө туһанан, кини ол сөп направление сылдьар буолуон сөп. Онтон сорохтор буоллаҕына Ону билбэккэлэр олох атынынан дьарыктана сылдьар буолуохтарын эмиэ сөп. Барыларыгар атыы-кутуу холобура табыллыбат, онтон сорохторугар наһаа үчүгэй табыллар. Ол аата бу ыйыллыбыт төрөөбүт киһиэхэ уу элемена полезнай буолан атыы атыы-кутуу эргиэнэ киниэхэ сүрүк табыллар буолар. Оттон сорох дьоҥҥо наоборотун уот күүстээх буолар. Оччоҕуна киниэхэ атыы-кутуу олох табыллыбат буолуон сөп. Вот ол ону быһаарар бу астрология. Холобура эн личный бэйэн элеменин быһаараҕын. Бу самый главный Туох быһыдьар твой элемент рождения диэн. Именно бу мантан бу элеменнэр эйиэхэ хайдах дьэ тугу дьайалларын ону астролог быһааран биэриэхтээх эһиэхэ личнай консультацияҕа үһү. Ону барыта усин диэнинэн оҥоһуллар. Кытайдар барытын элеменинэн араараллар бу маннык. Холобура уот Сир, тимир, уу уонна мас. Бу биэс элэмиэн дьэ эйиэхэ тула хайдах дьайарын туһунан биһиги кэпсиибит сөп. Холобура, бадзы диэҥҥэ. Бу элэмиэн холобура огонь диэн сөп нууччалыыта огонь ян уонна инь диэҥҥэ арахсар. Ол эбэтэр ян диэни күн обраһын көрдөрөр. Инь диэни буоллаҕына кыра уоту, уота чүмэчи уота, факел уота, костер уота сөп. Онтон земля диэн кэлэр. Земля эмиэ Ян, уонна Инь диэн арахсар. Ян диэн буолана образ горы, сопки улахан сөп. Онтон Инь диэни буоллаҕына маленькая плодородная земля буолуон сөп. Онтон металл кэлэр. Металл буоллаҕына Улахана меч, топор буолар эһэ, онтон кырата буолла ювелирное изделие диэн киирсэр, иин диэн эһэ. Онтон вода. Вода буоллаҕына улахана океан, море, бурлящая река. Э? Онтон инь диэнэ буоллаҕына роса, дождик, туман, сиик. Ол буолна вода инь диэн буолар. Э? Онтон буолабым дерево. Дерево буоллаҕына Яна улахан доруобай үүнэн турар мас буолар. Онтон кырата буолан кустарники или цветущие цветочки буолаллар. Бу, бу буоллаҕына барыта киһи личность тугун көрдөрөр, характеристикатын көрдөрөр сөп. Онтон дьэ бу элеменнэр кинини ким кинини порождайдыыра, ким кинини бу утары дьайыы оҥороро онно көстөр. Холобура мин билин эһиэхэ маннык диэн воднай тугун кэпсиир буоллаххына, холобура бу аҕыс элементэн, холобура да, бу аҕыс элементэн үһэ биир действие буоллаҕына, холобура биир, холобура киһиэхэ үс картатыгар үс уот буолан хаалыан сөп или түөрт мас буолан хаалыан сөп или уу. Ону уонна полезный уонна не полезный диэҥҥэ арахсар. Бу киһи хайдах олоруохтааҕа барыта көстө дьэр сөп. Ону холобура огонь бу символизирует красоту, радость, эмоциональность. Баалар дьоннор яркай баа дьоннор киирэн кэллэ киһи барыта кинилэргэ харахтарын быраҕар. Ол буолан образ солнца буолаллар. Онтон холобура картатыгар уота наһаа элбэх буолан хааллаҕына сөп. Бу киһи буоллаҕына түргэн баатык кыһырар киһи буолан хаалар. Гневность буолар. Это туох чахави вспыльчивость диэн буолар. Импульсивный человек диэн буолан хаалар сөп. Уонна үксэ кыһыл эрэйдээх им буолаллар маннык дьоннор. Холобура, карталарга уоттарын наһаа элбэх дьоннор сөп. Онтон наоборотун кыра олох карталарыгар даже суох буолан хаалар сорохторго сөп. Суох буола дьэ бу дьонно буолана сүрэхтэр мөлтөх иһин буолуон сөп. Быстро сгорают. Холобура, туох эрэ идея киирэр, туох эрэ оҥоруох курдук буолан иһэннэр э охча гыммат эбиппин иһин диэннэр итинник түргэн баатык туохтаан хаал умайан хаалар дьоннор бааллар сөп уонна буоллаҕына туохтууллар өссө мотивацияларыгар проблематичный оҕото кинилэр тохто мотивациялаабат диэн буолан хаалар вот онтон буолана земля кэлэр земля буоллаҕына бу буолана символ доверия постоянства и надежности буолар сөп надежный дьоннор иһин буоллар маннык дьоннор но если элбэх буолан хааллаҕына картатыгар эмиэ сөп бу киһиэхэ өһүс баа буолан хаалар бэйэтэ эппит тылыгар олох турар Ким да атын киһи миигин истиэн баҕарбат, бэйэтэ эппитин курдук наараны оҥорор буолар. Вообще не соглашается с чужими мнениями диэн буолар. Онтон наоборот, өҥүн өссө элбэх буолана бу киһи буолана картатыгар особенно небесный столугар земля элбэх буоллаҕына бу киһи хамсанан оччо баҕарбат буолан хаалар. Үрэх ох диэн курдук дьэ буолар һэ. Онтон аҕыйах буоллаҕына наоборот даже хоох буолан хааллаҕына һэ оччо бу киһи наһаа неуверенный буолар наоборот бэйэтигэр һэ. Уонна органынан этэр буоллаххына проблемы с селезенкой буолар. Һэ и наһаа элбэхтэ өр боо толкуйдаан толкуйдаан баран биир үчүгэй быһаарыныыга кэлбэт диэн буолан хаалыахтарын сөп. Сөп. Онтон металл. Металл буоллаҕына бу биһи решительность буолар, дисциплинированность буолар, уонна справедливость буолар. Сөп. Если картатыгар картаҕа киһиэхэ металл наһаа элбэх буоллаҕына бу киһи наһаа амбициозный буолар уонна жестокай буолуон сөп. Холобура сөп. Ну дьоннор баал буолаллар дии. Тугу даҕаны иннилэригэр көрбөккөлөр олох бэйэлэрин сыалларыгар барар дьоннор сөп. Онтон аҕыйах буоллаҕына дьэ наоборот бу дьоннор буоллаҕына олох наһаа собраннай оһох буолаллар, уонна олох дисциплинированнай оһох буолаллар. Наар хойутаан график иин диэни дисциплина, режим иин диэни олох тутуспат буолан хаалар. Онтон вода. Вода буоллаҕына бу биһиги интеллектпыт, мудрость, информированность, размышление уонна туох движение буолар сөп. Бу биһи ону хоро дьон элбэх уулаах буолаллар карталарыгар сөп. Дьэ оччоҕуна бу киһи буоллаҕына олох дьону манипуляциялаан бэйэтин выгодатын ылаары дьону манипуляциялыыр буолан хаалыан сөп. Сөп. Уонна буоллаҕына көрдөххө эмиэ да күүстээх барытын дьаһайар кыайыах курдук буолан баран туох эрэ фобиялаах буолан хаалыан сөп, туох эрэ куттана сылдьар буолан, туох эрэ киниэхэ кутталы биэрэр. Гынарым дуу кутталаах баайа дьон оннук кини оннук дьиэҕэ кини оннук дьиэҕэ диэн куттана сылдьар буолан хаалаллар наһаа элбэх кулаах буоллахтарына. Сөп. Бартабыллыа суоҕа иин диэн. Наар инник өтө көрө сылдьар буолан хаалаллар инникилэригэр. табыллыа суоҕа иһин диэн куттанар дьоннор баар буолаллар сөп. Ол буолана карталарыгар буларын наһаа элбэх дьоннор оннук буолаллар. Оттон наоборот аҕыйах буоллаҕына дьэ бу киһи олох наһаа бездеятельнай, наһаа осторожнай, он вечно недоволен собой буолар. Дьэ бэйэтигэр туох эрэ изъяннара була-була дьэ токуйда токуйда оҥорон аҕала-аҕала төбөтүгэр дьону киллэриэн сөп. Ол олох буолар оһох дьоннор. Сөп. Бу буоллаҕына образ Иоанн буоллаҕына туох океан, море буолар диэбитим дии. Ол иһин буоллаҕына кини элбэх улаахтарын наһаа кэлиилээх барыылаах любой хайаҕастан туох выход булар киһи. Улахан элбэх улаах буоллаҕына сөп. Антон аны дерево кэлэр бүтэһик туох ол буоллаҕына бу дьэ рост, развитие, дружелюбие, взаимодействие с людьми, с другими людьми диэн сөп. Онтон дьоно маспыт наһаа элбэх буоллаҕына, олох бу киһиэхэ нетерпеливость бэрт. Сиппилин оҥор да аһаҕас. Инник диэн холобура да. Аны импульсивнай буолаллар. Оннук түгэнэ кыыһыран ылыахтарын сөп. Уонна оннук эгоист иһин буолаллар. Уонна гневный буолаллар. Көрдөххүнэ наар кыыһыра да дьоно бааллар дьэ көрдөххүнэ. Ну, на самом деле не такие, но көрүҥнэрэ кыыһыра дьоно. Тугун эттэххинэ бастакы реакциялар кыыһырыы курдук буолар. Ол мастарын аһарбах дьоннор буолаллар. Бу кини уязвимое место уонна быар буолар. Холобура, быардары ыалдьар дьоннор үксүлэрэ бу карталарыгар деревьялара наһаа элбэх буолар. Онтон дерево наоборот аҕыйах буоллаҕына дьэ бу киһиэхэ малодушие биэрэр, нерешительность биэрэр. Уонна какие-то необдуманные действия биэрэр уонна наһаа невнимательный буолаллар. Мастара суох дьоннор. Вот. Итини көрөбүт бу барытын. Һэп ол иһин характеристикабыт дьэ бадзыыбыт оҥорорбутугар бу полезнай элеменнэр киниэхэ тугу биэрэллэрин. Бу бу биэс туохтан холобура барыта баар буоллаҕына бу карта сбалансированная диэн буолар һэп. Онтон киниэхэ иһин биир үс эрэ туга полезнай буолар. Бу икки не полезнай буолуон сөп холобура һэп. Киһиэхэ барыта полезнай буолбат. Хайата эрэ не полезнай буолар иһин диир. Ону холобура биһиги бу бадзыы специалистара ону трактовкалаан биэрэр киниэхэ. Холобура уот полезнайдаах сир уонна тимир полезнайдаах дьоннор дереванан дьарыктанар буолаллар. Эбэтэр атыы кутуунан эргийэр буолаллар. Оччоҕуна бу дьоннор доруобуйалара сытарыан сөп, или туохтара да табыллыбат буолуон сөп. Или холобура ииһинэн иһин дьарыктана сылдьаллар, но кинилэргэ туох да вдохновение киирбэт, туох да идея киирбэт. Работа может маннык радость аҕалбат иһин диэн курдук сөп. Вроде бы атын дьоннор курдук тэҥ үлэлииллэр, но киниэхэ тоҕо эрэ ол үөрүүнү да аҕалбат или То хамнаһа иһин кыра буолуон сөп инник. Итинник вот бу бадзы туга влияниета оннук буолар. Холобура киһи онтон билэр буоллаххына уже билэр буола буоллаҕын дии бу миэхэ полезная, не полезная диэн сөп. Уонна фэншуйга били кэпсииллэр дии кошелек хада дьүһүнээх буол кимиэхэ эрэ уот дьүһүнээх дииллэр, кимиэхэ эрэ от дииллэр. Онно күһү, манна күһү дии дэрдьэ били истэн бары бэйэбин үктүһэн дьаһайатыылар оннук буолбатах. Хас биирдии киһиэхэ барыта индивидуальнай баар. Если уот полезнай буоллаҕына, дьэ бу киһи кошелек кыдьыкпыт кыһыл буолуохтаах, сааххайтан кыһылга диэри. Земля полезнай буоллаҕына, кошелек кинини коричневый буолуохтаах. Дерево полезнай буоллаҕына, от күөх буолуохтаах. Бу буолла соответственно хараттан күөххэ диэри тимир буоллаҕына все оттенки металла золото, серебро или белое буолуохтаах. Ол ону барытын быһаарабыт. Аны туран буоллаҕына мин билин кэнники бу эдэр оҕолорго ааҕарбын сөбүлүүбүн. Оччо мин кинилэргэ били туох профессиянан талыахтарын, туох дьарыгынан дьарыктаныахтаахтарын кинилэргэ холобура этэн биэрэбин. Сорохторго ресурстар олох суох буолар. Оччо маннык дьоннор олох үөрэх ылыммыттарын туох буолар? Ыарахан. Оччо тоҕо миэхэ ол үөрэнэн элбэххэ бириэмэни олорон сразу үлэһит буолан наада диир курдук. Оччоҕуна ханнык үлэнэн дьарыгыран именно профессиятын сөпкө таллаҕына буоллаҕа дии бу киһигэ полезнай элеменнэрин көрөн сүбэ-ама биэрэҕин. Оччоҕуна оннук бардаҕына бу киһиэхэ үчүгэй буолар. Сорох дьоннор буоллаҕына үөрэнэллэр, атын үөрэххэ да киниэхэ олох наадата суох үөрэххэ. Үөрэнэн баран утуйдарга ол онон үлэ булбаттар. Тоҕо үөрэнэн кинилэргэ это не полезно. Даже если буланнар киирдэхтэринэ, дьэ туохтара да тобулунуон сөп, сүрэхтэр улаатыннар буолуон сөп. Или ити, ити эппитим курдук доруобуйалара сатарыан сөп. Аны хаччы элеменнэр сорох дьоннорго не полезный буолар. Туота очо дьоннор буолан наһаа элбэх кредиттаах, иэстэн иэскэ сылдьар буолаллар эмиэ. Ону буоллаҕына кэлбит ханнык кэмҥэ кинилэргэ хаччы өрөллөр үчүгэй буоларын эмиэ этэн биэриэхпитин сөп биһиги. Ол иһин бадзы диэн хас биирдии киһи мин санаабар билиэхтээх бэйэтин бадзытын. Ол иһин барыларын инник тиэмин ыҥыраммын кэпсиирбин наһаа сөбүлүүбүн холобура мин бэйэм. Ону буоллаҕына билигин кэнники өссө ол бадзыга мин Хайдах гынан киһи туһалыан сөбүй диэмин ырбаа толкуйдаан бараммын ити билигин Инстаграм ситимэ эйигин дэлби аһыллан, онно киһи көрөрө элбэх буоллаҕа дии. Браслет оҥорор дьону көрөммүн, ымсыыраммын, оннукка үөрэммитим. Холобура маннык иһин. Браслеты буоллаҕына араһынайдан оҥороллор дии. По знаку зодиака, по матрице эмиэ оҥороллор. Онтон мин буоллаҕына бу браслет оҥоруутун буола именно бадзыны кытта сибээстээн оҥоро сатыыбын сөп. Кимиэхэ туох полезнайынан. Холобура, бу, бу браслеты оҥорбутум. Металл туһалаах киһитигэр. Металл, бу металлическай оттенокта. Уонна буолла огонь. Самый полезный элеменнэр киниэхэ тимир, уу уонна уот. Бу үс полезный элеменнэрин мунньаммын, дьүһүннэрин таламмын уонна значениеларын таламмын да Холобура, хара сүнньүөхтээх сэмэй бахтыллаа диэ. Ону бу именно бу киһиэхэ хайдах гыннаҕына бассарын сөп. Бу ханнык серый оттеноктаах тимиргэ сыһыаннаах металлар таастар эмиэ элбэхтэр. Ол иһин эмиэ ону талаҕын сөп. Ону барытын көрөн, суоттаан бараммын бу, бу киһиэхэ бу маннык наада диэммин билигин жизненный тактыгар ханнык туох полезнай элемент кэлэ сылдьарын көрөммүн бу маннык оҥорон биэрэбин. Таастар буоллаҕына сиртэн хостонор буоланнар кини сири кытта сибээстээх буоланнар энергиялара сүрдээх улахан. Биһи бары сиринэн хаамабыт, биһи бары киниттэн энергия ылабыт. Ол курдук бу браслеттар эмиэ биһиэхэ бу натуральнай таас буолалларын быһыытынан биһиэхэ эмиэ көмө дьайыыны биэрэллэр. Холобура маннык бадзынан да аахтаран баран оҥотторуммуккун эмиэ сөп. Моно браслеты диэн бааллар. Холобура именно доруобуйаҕа диэн. Бу холобура нефрит таас эбэһэ холобура доруобуйа билигин рак иин диэн ыарыылар наһаа элбэхтэр. Ол онно иин онтон буолааччы дьоҥҥо оннук эрдэттэн да кэтиэххэ сөп буоллаҕа дии. Именно бу камень долголетия диэн буолар. Мин хаам элбэх нефриты Кытайга сылдьан көрбүтүм. Туохтара барыта кинилэргэ нефрит символлара, браслеттара, оҕуруолара барыта, дьиэҕэ киирэр статуэткалара барыта нефриттэн оҥоһуллар эбит. Бу Кытайга хаан элбэх нефрит хостонор диэбиттэрэ, нефриты мин онно көрбүтүм элбэҕи. Ол таһынан өссө боростуой маннык таастары атылаһыахха сөп. Холобура бу аметист диэн. Аметист буоллаҕына киһи биһиэхэ внутренняя гармонияны аҕалар. Успокоение, гармония. Холобура, түүн үчүгэй утуйбат, бессонницалыыр игин буоллаххына, маннык таастаах буолуохтааххын спальняҕа, эбэтэр сыттыгын анныгар уктаһатыахтааххын. Оччоҕуна кини эйиэхэ үчүгэй дьайыыны оҥорор. Ити кристалынан эмиэ көстүүлээх, онтон оруо быһыытынан көрдөххө, бу оннук буолар. Ону холобура, түүн үчүгэй утуйбаккын иҥнэр буоллаххына, ол бадзыгын да аахтарбаккаҕына эрэ итинник туспа моно-браслет эмиэ оҥотторуохха сөп. Оттон билиҥҥи үйэҕэ буоллаҕына бары үксүлэрэ оттон үп тугун боппуруоһун ыйыталлар, холобура да. Ону холобура хаччы таастара диэн эмиэ бааллар специальнай. Ону мин эмиэ бадзыынан көрөммүн оҥоробун. Мээнэ киһиэхэ хаччы бассыбат холобура этэбин дии бадзыынан көрөн бараҥҥын хаччы киниэхэ не полезный буолуон сөп. Оччоҕуна кини наоборот манныктары аҕалан привлекайдан иэһэ күүһэ өссө улаатан сөп. Сөп. Ол иһин буола киниэхэ үлэни таптыыр холобура да үлэнтэн хайдах киһи хаччы өлөрөрүн полезный элеменнэрин ол онон көрөн оҥороҕун. Оччоҕуна эрэ киһи били сөпкө тапталлан браслеттарын оҥордоххуна мин санаабар дьайыыта күүстээх буолар дии саныыбын. Холобура бу уу киниэхэ полезный элемена уу буолар дии сорох дьоҥҥо. Ол ону анан оҥоһуллубут бу уу. Уонна тимир. Тимир буоллаҕына оттеноктара маҕантан, били маҕан уонна буоллаҕына все оттенки металла серебро или туох Ол онно бу анаан оҥоһуллубут браслеттар. Ол таһынан китайскай холобура элеменнара эйиэхэ специальнай туохтар бааллар, удачалар хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии созвездиеҕа ханнык эрэ кыыл эйиэхэ ханнык эрэ элемент удачаны аҕалар. Ол омуктарынан бу оннук иероглифтар оҥоруохха сөп. Ону браслетка маннык хатаан кэбиһиэххэ сөп эмиэ. Бу оннук холобура ылаҕын, онно полезнай холобура бу миэхэ символум диэн бу оннук иһинэн илдьэ сылдьыахха эмиэ сөп. Онтон браслет оҥоробут эмиэ бадзыны оҥоробут эмиэ сөбүлүүбүн мин хас биирдии киһиэхэ индивидуально суоттаан толкуйдаан хайдах аны оҥоро олордоххуна сразу киһиэхэ көстөр бу киниэхэ бассыа дуу бассымыа дуу диэн Мин биир кыратык туора транска иҥ киирэн толкуйдаан ылаҕын мээнэх киһи ылын оҥорон кэбиһэбэккин бадзы оҥоролоруҥун эмиэ киһини онтук чувствуйдугун Сорох дьон гэнэ олох оннук түгэн учугадык табыллан учугадык барыта оҥоһуллар. Ортого буоллаҕына ыарахан соҕус карталаах дьоннор эмиэ бааллар. Иһин биир оҥоһуллаллар. Но элбэх толкуйу холобур эрэйдиир. Но мин оннук карталар кэлэхтэрин оһолору үөрэбин, билиибин өссө кэҥэтэбин, хаҥатабын. Мин буоллаҕына Ирина Афиногенова диэн Дьиҥ пех үөрэнээччитигэр үөрэммитим. Ону кини миэхэ холобура улаханнык ыарырҕаттахпына, киниттэн ыйыттахпына барытын миэхэ эмиэ сүбэлээн амалаһан биэрэр. Ол иһин мин оннук картала кэллэхтэринэ наоборот билиим элбиир дии саныыбын. Бэйэҕит эмиэ самостоятельно холобура кинигэнэн үөрэниэххин сөп диир буоллаххына, мин маннык бастаан кинигэ туоспутум. Аан бастаан Бадзы билсиһиитэ миэхэ бу Код судьбы Бадзы диэн кинигэни туоспутум. Джин Пех диэн киһини бу лунный системанан ааҕар киһи бадзыны ол онтон буланна барытын ааҕаммын тын элбэх тугу эмиэ билбитим но оттон манна иһин билбитим улахан маастардар кинигэҕэ бэйэлэрин секреттэрин уган биэрбэттэр кинилэр барытын ону курска үөрэтэннэр туохтууллар үөрэтэллэр киһини билигин мин эмиэ бу саас дистанционный олох кэлбит эмиэ үчүгэй диэбит курдук ол оннук дистанционный эмиэ зуммун үөрэнним аҕай үһү, холобура бадзыыбар. Онтон өссө билигин высшей степени барыам, үрдүк туохха, только онтон очно эрэ буолар Москваҕа. Онон өссө үрдэтинэ, хаҥатына туруом. Холобура бадзыыбын да. Эһи холобура интэриэһиргээбит буоллаххытына, миэхэ WhatsApp-ка уһуруйаҥҥыт дуу, телефоннааҥҥыт дуу, эмиэ билсиэххитин сөп. Холобура, оҕолоргут туох идэни талалларын билбэт буоллахтарына, мин холобура бэйэбэр маннык диэн боппуруоһу наһаа биэрэр этим. Мин сөпкө сылдьабын дуу, суох дуу диэн мин бу эйгэҕэ да, холобура мин таҕан ылбыт үлэм миэхэ бассар эбит дуу, суох эбит дуу диэн мин итинник вопрос миэхэ наһаа киирэр этэ. Ол иһин буолуо мин астрологияны наһаа интэриэһиргиир этим эрдэттэн. Онтон бу кэнники бадыы диэн баар буолан билэн бараммын олох сразу үөрэнэ барбытым, олох толкуйдуу да барбатаҕым. Мин 2019 сыллаахха декабрь ыйга үөрэммитим бастакы курспун бу манна Саха сиригэр. Ити Джинпих үөрэнээччитигэр эмиэ ол кыска үөрэнэн бараммын кэнники ити өссө биир туохха эмиэ үрдэтиммитим диэххэ сөп. Ону ол ол онно үөрэнэн баран биирдэ биллим мин дьиҥнээхтик дьүккүһү сөпкө идэбин талынаммын сөп миэстэҕэ сылдьарбын билбитим. Иһин биир оттон холобура киһи эмиэ билиэн баҕарара буолуо. Ол эдэр олорботох ону интэриэһиргиир буоллаххытына миэхэ суруйуҥҥут ыйытаарым, билсээрин. Телефонум нүөмэрэ 8 914 232 52 76. Онтон Инстаграм страницабын бу библиотекаҕа тахсыбыт туохха постка